Maye, tanam sim tanam pe mato. Ini dak tu. Hina. Ngoluke Aikat. Ngoluke Pasi dolung, Sibuk dolung, niyomem, ngolu silo, botterupe manidung iname, sime, sekokom, Akbosuma peka ngoluk Adi gora so. Akbosuma peka niyomem ngolu Pasi Sibuk dolunge silo igabodung. Delok rongem si ata yusi me, dadi botaking, yusing kelem pettung. Ata dorne me, somni botaking dorne kelem pettung. Inama, dorne kelem pektula, yusing kelem pektula. Todi mipuem, dadi boteme, dadi kukuem kumadung. Somni boteme, somni kukuem kumadung. Dadi boteme, dadi kukuem kutulang. Somni boteme, somni kukuem kutulang. Doni kongkue didum si, ego kongkue didum si. Todi mipuem, dadi boteme, yusing kelem pengma subidung. Dorne kelem pengma subidung. Yusing kelem pengma namsim, dorne kelem pengma namsim. Kono, ata dorne me, dorne sunguem patak sunguem sulik to. Ata yusi me, gumin delonga lingkok so, soin delonga lingkok so. Ata yusi me, lalu si sebem pasep tulang. Hodo lerumam, yusi lerumam pembam lukto. Ata dorne me, dorne sunguem, lalu kiabem leru tula, dorne sunguem patak sunguem suling nama. Ati na kadia yurapa. Ata dorne aleyem salle kai. Patak aleyem salle kai. Ata yusing, yusi lerumam, sodo lerumam, pembem gelang ala, koja dianga yurapa. Yusi rorongem gokbo tongname, dorne dorne papa tongname. Boina, kine soksunga libu ba, debo soksunga libu ba, kono, ata dorne kiruma jumangkai, ata yusing kiruma jumangkai. Ata yusing ka, yusing kiruma jumanamem, ata dorne ka dorne kiruma jumanamem. Ane ina dile kompong na dile dilum nam takamem. Ane ya na dile kompong na dile dilum nam takamem. Bomoro rue pongkoso, bomodi koso, ata yusi me, yusi talungem godu dungku, ayar bome, ata dorne me dorne talungem godu dungku. Dadi boteme, dadi kukuem kubom namem, somi boteme, somi kukuem kubom namem, dena, ata dorne me, dorne yek sokangem pade bito, dadi sokangem pade bito. Ata yusi me, yusi yekangem pade binamem, abana, koje nane meteng, nane buyem, kebik buyem buji bito. Yusi yekangem pade binamem, dadi yekangem pade binamem. Sina, bomoro rue pongkoso, dadi boteme, dadi bimpuan pulik dungku, somi bimpuan pulik dungku namoko. Dadi boteme lang, ata yusi me, sina, yusing kiruma jumana takamem, dorne kiruma jumana takamem. Engo kongkua didum so, takar koja didum so. Ata yusi no, yusi de duram, palu bilang kuka. Ata dorne no, nam de tamiyam, diji lang kuka. Papun nanungam saji bilang kuka, japjo nanungam saji bilang kuka. Sina, ata yusi me, yusi yek bangem babi namem, yusi yeklem, yekle siri gamrik jibi taku, ya sole siri gamrik jibi kunamem. Dadi. Igrai pangeto dolongko. Ina serengere dolongko. Niyong unyinto. Niyong kopom dola, lekola rumkola tola. Iklo take, iklo take. Iklo take. Iklo take. Oh, iklo take. Mamu Orton. Take. Delo videographer dem ngom polik toi abing kalen ke kinam legape sirong ngokke moda kala pe mopo menta. Dengo tomsang kumang idop kangkong kaduna da idung. Demai pe YouTube lo upload pe lagi ye. Dena late pen ngol itona. Ayo ko malik pe lagi ya da. Yorapa, yorapa, yalipa man mapa. Ai, pang malik ya malik. Supakke sinyi menying ke anak abu yenamem. Silakan ngoluk beleng inam sim mane ngok ikiam la anak abu kapekísa tani balen tadin. Kapekísa solungem dolen tadin delok ilen bomnam niyom e. Solungem ilen bomnam niyomem silo lo pengol ilidu. Idola. Supakke niyom e takame solu domane kom solungem doin katu. Aran domane kom aranem, etor domane kom etorem. Supak Donyi Polo niyom ko ilang kula anak abu. Apong ko bi niyom ko melo ko mai. Supak pengangan la idok. Engko. Supak takame janidu. Inam legape Adi Pasi Sibuk Solung Etor Heglong ginam niyom kapedi idune dem ngol siro lengkan idung iname. Konno bomire ye yai takam bulu. Kibore ye yai takam bulu. Kiking kilunge luneme lune ribungem punula. Kiking kilunge luneme lune rinem punira deme. Dadi boteme kom dadi kukuem kuitung. Somi boteme kom somi kukuem kuitung. Konno dadi somiem tomla. Satya yume delo gamdu daran. Em ngol gamdu daran emdu. Suara mangada gamdu daran ede. De, dadi bote, oje nane takame agung agama ayin to. Delok rongem, satyangem repala, gamdu daranem ipala. De, nyampo delo, ato dorneme, dadi dorneme, dorne kiabem redu tulang. Ato yusi me, yusi sisewem, dali sisewem paset tulang. Ato dorneke, dadi dorneke, dorne relong etakonem, konno dadi boteme sokke yekengem palito. Kine nane bulum takam kom palito. Ipala, dadi somi me ngol delo dumotung, Pasi gida so gumeng sainto. Hello, siro kapekísa, ngolu Yeglong gitu din. Dadi boteke arang. Kine ke ibum ke yum paglo. Kasi ke ibum ke paglo. Agame ala hodung kiamai, agame gimo kupela hidung. Em duem, ado bado yume delo, ebung kepel ko idung. Enok take kepel ko, enok kepel ko idung, take ko idung, ambun ko idung, iye. Kine ke ibume ke yum paglo, kasi ke ibume ke paglo, nane ya ibu. Takame dadi somiem, gute gamuem, ibum rolo, bulum gelik kupalagi ya, bulum gelik kumang, milo dengo tani sok imeme, bulum gelik kupalagi ya, emla iduem, debang goluke hiro, konnoke bin pupunamem. Ado delo bin pupurit tung, bin pupunamem, ngol silo, bulum, bin pupe elo. Notko, pedo tajo alodung, silo ke iko, asiraya alodung, iko elo. Dadi boteme yamlik lang pulang, ngolu hilo asiem apongem kom gejung, apinem kom gejung, iname ngol takame lo. Delo, Yegra ipang todo langka emnam deko, de agam miri. De nana babu ke gok boname hubak ke gok limang. Bone sore ngere ebu langka emnam deko. Solume dolen delokke de midu. Iname aran em done, yakjong em, beleng em takame indo. Hupak solu domane te, tabume solumem do indung. Idola, solu doge bonang ngolu, inamem puiram dung, iname gamele yengem. Ngolu takamem all Arunachal emnam solu dokina takamem. Solu la taku pumsuna nanape. Gidi sipelok taku pumsuna nape. Ngolu siro Yeglo solongem mane ngolu. Solu nana takamem lengkan bidung. Ngok agomem holu.